Киин куоракка ыттар мэнээктээн оҕолорго саба түһэллэр. Сэргэлээх шоссетыгар бу күһүҥҥэттэн бэйдиэ сылдьар ыттар олохтоохторго саба түһэр кутталлаахтар. Кэлиҥҥи кэмҥэ сааһыттан тутулуга суох дьону барытын куттуур буоллулар. Бэҕэһээ күнүс уонтан тахса ыт оскуолаҕа үөрэнэр икки оҕону ытырда. Сиһилии Алексей Семенов репортаһа. Күн бэҕэһээҥҥи диэри ыты киһи доҕорунан ааҕа сылдьыбыт Вася бүгүн оннооҕор бэйэтин ытыгар чугаһыырыгар этэ тардар. Ол курдук Вася бэҕэһээ күнүс оскуолатыгар баран иһэн дьиэтиттэн уонча миэтэрэ хардыылаах сиргэ кэнниттэн ыттар саба түһэллэр. Муну барыс муннук күннэтэн ыттартан бу хайа барын инде курдук. Ону буонна кэлэхпинэ хотуруохтан хаалбытым. Аны хайаны. Уонна ынырдахпына манна ыттар хайаабыттара. Оны асылпытын биир чөчө көрөн хатаабыта кинилэргэ. Оны вроде барбыттара кинилэр. Үһэ сорото турбуттара. Отun баҕаһын киремин масына кэтиһэптим. Оны ол кетен болуя баран. Дьолго уулуссаҕа ааһан иһэр дьахтар хаһыытыттан ыттар үрүө тарааһыллан уол тыыннаах хааллым диэн этэр. Өрүскэлэһэ түһэлээбит ыттар илиитигэр икки тиис суолун атаҕар оспот чэр хааллардылар. Вообще-то бартын өттүнэн ытыбытта миин. Аны манан эрэ хаалбыт. Эти курткам халыҥ буолан баккалаах им буоламмын тох ол миин быһабыт диэн. Хаста буолан түт бис сразу кэлэн хайабыттара. Өссө хайахыня турар этилимэне. Онтон бу кэмҥэ эмиэ Сэргэлээх шоссетыгар биир чааһынан эрдэ 13 саастаах уол оҕоҕо уонтан тахса бэйдиэ сылдьар ыт саба түһэр. Бу кэмҥэ ааһан иһэр массыыналар аахайбатахтарын түмүгэр уол этигэр-сиинигэр түөрт тиис суола хаалла. Туруга билигин орто, но тырыылара туох, раналара туох ыарахаттар. То есть бэҕэһээ пресслэммит оҕо, эбиэттикки, эбиэт кэнниттэн отделение кэлбитэ. Ыарахан аха, ыарахаттарга киирэр. Наһаа туох буотах. Наһаа элбэх ытырыылаах. Быһылаан тахсаатын куораттааҕы дьаһалта бу эҥэргэ дьуһуурустуба олохтоото. Сэргэлээх шоссетын олохтоохторо кэпсииллэринэн, сүрүннээн хаһаайыннаах ыттар бэйдиэ сылдьаллара бэлиэтэннэ. Оперативно подрядная организация барбыта уонна үс агрессивный ыттары туппут туппуттара. Онтон хаһаайыннара эмиэ биллибэт. Хаһаайына суох ыттары харайыыга куорат үрдүнэн икки кэтэх питомник үлэлиир. Былырыын уопсай 4 тыһыынчаттан тахса ыт тутуллубута. Онтон сокуоҥҥа сурулларынан мээнээх сылдьар араас ыарыыны тарҕатар ыттары тутуунан ветеринария дьарыктаныахтаах. Был эти департамент ветеринарии вакцинация против бешенства оҥороллор дии. Оччоҕо биһиги регистрациялаатахпытына нары дөбөҥ буолуо этэ хаһаайыннарын буларбытыгар эҥин билиэ этибит уонна төһө ыт баарын куоракка. А так билигин төһө ыт баарын куоракка киһи улаханнык хобу диэн эппэт. Ииримтийии утары быһыыны сылга 400-тэн тахса хаһаайынаах ытылбыт. Бу көрдөрү быстар аҕыйах. Маныаха көрүүтэ-харайыыта суох сылдьар ыттар биллэн турар быһыыны ылбаттара чахчы. Онон төрөппүттэр оҕону соҕотохтуу ыыппаттарыгар уонна ханна элбэх ыт мустарын бэлиэтии көрдөхтөрүнэ, тута биир кэлим диспетчерскэй сулууспаҕа эрийэллэрин ыҥыраллар. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.